Nyob zoo ib tsoom niam ib tsoom txiv kwv tij neej tsa suav dlawg txhua leej tag nrho ntawm peb haiv Hmoob nawb. Zaj nuav kuv yuav has txug keeb kwm ntawm peb cov Moob nyob rau Suav Tuam Tshoj, lug ua ntu zug lug moog txug rau naj nub nua. Yog txawm yog kuv has tau tsi zoo los thov mej zaam lub txim hab, tshuav qee yam has tsi txhua los thov zaam txim, vim tas kuv paub tsi tau zoo has pes tsawg, kuv muab tham rua peb suav dlawg noog nawb. Puag thaum uas muaj ib tug hu ua Yawm Nplas, nwg nyob rua Suav Tuam Tshoj lauj. Ces nwg yog ib tug neeg muaj hwj chim hab ib tug neeg muaj koob nrov npe nyob rua Suav Tuam Tshoj. Tom qaab ntawd lub teb chaws Suav Tuam Tshoj ntawd tau muaj kev kub ntxhuv tshwm sim, ces peb tug Yawm Nplas ntawd nyob tsi tau rau Suav Tuam Tshoj teb lawm. Ces peb tug Yawm Nplas ntawd txhaj le tawg teb chaws tsiv tawm lub teb chaws Suav Tuam Tshoj ntawd moog nyob rau txawv nroog lawm. Ces tus Yawm Nplas ntawd coj nwg ob tug quas puj, muaj ib tug yog nam hlub, ib tug yog nam yau. Coj ob tug quas puj ntawd tsiv teb tsiv chaw moog txug rau ib lub hav zoov lub lub, ces moog nyob rau lub teb chaws ntawd lawm, tsi paub has tas muaj tuab neeg los tsi muaj le nawb. Ces tus Yawm Nplas ntawd coj tau ob tug quas puj moog txug rau lub teb chaws ntawd, ces moog nyob tau xya lub xyoo. Ces tsi nov ib tug Moob los ib tug mab tug Suav twg yuav qw qhov twg tuaj, yuav muaj tsaj muaj txhu, muaj qoob muaj loo ua noj le. Ces Yawm Nplas coj Yawm Nplas ob tug quas puj ntawd moog nyob rau lub teb chaws ntawd, ces tsuas yog moog noj qos ncoom hab moog noj hauv paug muas khij xwb. Ces Yawm Nplas naj nub naj nub naj nub moog khwv noj khwv haus rau qab roob qab hav lauj, moog nyob tau xya lub xyoo, ces noj tag peb roob peb hav, nrhiav tag peb roob peb hav noj lawm, ces muaj ib lub roob tseem muaj ib phab tsua, ces Yawm Nplas nub ntawd tus Yawm Nplas no ho tsuas ncig moog txug lauj, moog nrwb nrwb noj nrwb haus moog txug ntawm ib phab pob tsuas, ces tus Yawm Nplas ntawd nwg le dlawj tau ib co qos ncoom hab khawb tau peb lub hauv paug muas khij, ces nwg aub lug txug rua ntawm phab pob tsuas ntawd, ces nwg tseem lug su na, nwg tseem lug su lauj. Lug su ces so so fws qhuav ua caag tig moog saib peg phab pob tsuas ua caag lub qhov tsua ntawd nwg tseem to ib lub qhov, ces tug Yawm Nplas ntawd pum yog muaj ib co nyaj nyob rua huv pawg lug ntawd lauj. Ces tug Yawm Nplas ntawd zoo sab heev le, hle hlo tsho ces cev hlo teg moog muab cov nyaj no ces lub pob zeb tseem kaw nkaus ces lug tais nkaus tau Yawm Nplas sab teg nyob rua ntawm qhov tsua ntawd, phab pob tsuas ntawd lawm lauj. Ces tau ob nub ob mos ces Yawm Nplas ob tug quas puj tsi pum Yawm Nplas lug le lauj. Ces ob tug quas puj ntawd ho moog nrhav tau peb nub peb mos ces ho moog hu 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 ces Yawm Nplas ho teb tim phab pob tsuas tuaj has tas, Koj nam, kuv nyob tim nuav lawm nawb, kuv nyob tim nuav es meb tuaj tim nuav, Pob Zeb tais kuv phab teg rua tim nuav lawm nawb no ces ob tug quas puj ntawd tseem moog kag rua txug tim phab pob tsuas ces lub Pob Zeb tais Yawm Nplaj phab teg xis rua ntawd lawm. Ces ob tug quas puj moog txav ntoo lug nyom, moog txav tau peb nub peb mos ntoo coj lug nyom coj lug teem es nyom seb puas lub Pob Zeb ntawd puas tsaa los. Nyom tau xya nub xya mos lub Pob Zeb ntawd tsi tsaa le nawb, tsi tsaa le lauj. Ces Yawm Nplaj ob tug quas puj ho dlawj tsi tau lauj. Ces Yawm Nplaj ob tug quas puj ho moog nrhav qos ncoom hab hauv paug muas thij coj lug ua hau sav sav cub sav sav coj tuaj rua Yawm Nplaj noj xwb. Ces ob tug quas puj ho rov lug nrhav tau xya lub xyoo, noj tag xya roob xya hav lawm, ces tsi muaj noj lawm lauj. Ces muaj ib tag kig ces Yawm Nplaj tug nam hlub tseem moog khawb tau ib co, dlawj tau ib co qos ncoom ces coj lug rua ua tau sav sav xa moog rua Yawm Nplaj noj. Ces Yawm Nplaj noj tag ces nyob nyob sim tham sim tham ces yuav tsaus ntuj, tsaus ntuj lauj, tub tsaus ntuj zuag ces nag noog tub pw ntsag tag ces muaj ib tug noog tseem quaj has tas, Kaub kaub no ces, kaub kaub, kaub kaub no ces Yawm Nplaj noog ces Yawm Nplaj has tas, Ub, tug noog no quaj has tas qaub qaub no ces ntshe Yawm Nplaj yuav tuag rua ntawm hov le ces Yawm Nplaj tsi pum qau le ces ca Yawm Nplaj taij tug nam hlub lauj, Koj nam, ua lub neej laug qau rug le nuav sib pus lug txug rua rooj teb nuav, ntshe yuav tuag rua ntawm nuav xwb txhaj le tag le lauj. Noog tuaj tas, tug noog ntawd quaj tas qaub qaub no lawm ces ntshe koj ncu ncu kuv es koj yuav xuas kuv le qau no lauj no ces yog koj kav no ces muab koj lub pim hab koj lub mig rua kuv xuas ib zag es tseem has tas tsi dlim es tuag lawm los zoo sab tuag lauj no ces tug nam hlub tseem teb Yawm Nplaj has tas, Koj txiv tsuv tus ntsej muag laug, Yawm Nplaj laug le nuav es koj tseem yuav xuas kuv lub pim hab kuv lub mig, yog ces koj nyob koj kuv moog lawm nawb no ces tug nam hlub tseem sawv kev tseeg lug lawm lauj. Ces Yawm Nplaj nyob Yawm Nplaj rua tim phab pob tsuas. Ces tag kig tom qab ces tug nam yau tseem moog muab khawb tau ib co hauv paug muas thij coj lug ua tau sav sav ces xa moog rua Yawm Nplaj noj lauj. Ces xa moog txug rua Yawm Nplaj noj ces hnub ntawd ces noj tag ces Yawm Nplaj tug nam yau has tas, Koj txiv lauj, peb nyob tau ntev npaum le nuav ces noj tag xya roob xya hav no moog nrwb tag tsi muaj noj lawm ces ntshe yuav tsi muaj noj, yuav xa tsi tau tuaj rua koj noj le lauj no ces sib tham sib tham ib hnub tsaus ntuj lauj, ces qab nce chaw pw zuj zawg ces tug noog ntawd tseem pib quaj kaub kaub, kaub kaub no sau ntsis ntoo tuaj hab lauj. Ces Yawm Nplaj has tas, Koj nam, koj sim noog seb, cov tug noog ntawd quaj tas qaub qaub no sau tuaj tag no ces quas puj noog ces quas puj has tas kaub kaub no xwb os. Ces yawm nplaj noog ces yawm nplaj tas qaub qaub no ces yawm nplaj tseem taij tug nam yau has tas, koj nam lauj, ua lub neej laug quas rug taav le nuav lug tau ntau lub xyoo npaum nuav lawm, zag nuav ces ntshe kuv kawg tuag rua nuav lawm xwb lauj, ntshe yuav tsi dlim le. Yog koj kaav no ces muab koj lub pim hab koj lub mig rua kuv xuas ib zag lauj, es tuag los hab le tsim nyog no ces yawm nplaj tug nam yau tseem teb yawm nplaj has tas, koj txiv, ua lub neej laug quas rug taav le nuav ces lug txij le nuav koj tsi dlim lawm ces pob zeb tais teg ces koj tsi dlim lawm ces koj yuav xuas los pim yog koj pim es xuas los koj xuas koj, mig yog koj mig, kov los koj kov koj no ces quas puj txav zog lug rua ntawm yawm nplaj ces yawm nplaj tseem cev hlo phab teg lauj lauj, moog qus hlo lub rig ces tuab lub pawg pim ces dlawb paug npaum nkaus, kheej lam cuag lub dlib mam mau lauj. Ces yawm nplaj sab teg laug nqug hlo tug nam yau lug rua ntawm sab xis sab ncaj caj npab ces thwv hlo lub tsho, hle hlo lub tsho ces thwv hlo ces ob lub nam mig ces luaj nkaus le lub txiv mam phaub lauj. Ces yawm nplaj zoo sab heev lauj. Ces yawm nplaj luag ib suab nrov nrov ha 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 no ces lub nam pob zeb zoo sab ces pob zeb cia li rua hlo qhov ncauj ces yawm nplaj rhu hlo teg ces dlim kag lauj. Ces rhu hlo teg ces ua caag yawm nplaj saib na tsi yog lub nam pob zeb lauj, yog tuab lub nam taub hau nab os luj le luj lauj. Ces yawm nplaj nqug hlo yawm nplaj quas puj rua xub ndlag ces sib tw dlha hua kev dlha tsiv lug rua puag tom roob tom nuav lug dlhau lauj. Ces txij nub ntawd lug moog ces yawm nplaj dlim yog dlim lug ntawm tug nam yau muab lub paum hab lub mig rua yawm nplaj kov, muab lub pim rua yawm nplaj kov, yawm nplaj zoo sab heev. Ces yawm nplaj thiaj li dlim ntawm txuj kev tuag lug rua naj nub nuav. Peb ib co txiv neej yog cov yuav yuav nam yau ces yog lug ntawm yawm nplaj cov noob lug ntag na. Ho cov tsi yuav nam yau no ces yog lug ntawm yawm nplaj cov tug nam hlub cov lug os. Ces zaj lug paub hab lug tham dlab neeg tsuas yog muab has lug tso tseg le nuav. Peb npaj sab rov qab noog dlua txuj tshab nawb.